Konsellu Imprensa Timor-Leste tinan ne'e partisipa komemorasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa ba dala 30 iha Estadus Unidus Amérika. Molok selebrasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa ba dala 30 realiza iha loron 3 fulan Maiu tinan ne'e, hala'o uluk serimónia abertura atividade sira. Abertura atividade sira ba selebrasaun Loron Mundiál Liberdade Imprensa tinan ne'e hala'o iha Salaun Asembleia Jerál Nasoins Unidas, Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, tersa-feira, loron 2 fulan Maiu tinan ne'e. Ba selebrasaun ne'e, Konsellu Imprensa Timor-Leste reprezenta husi Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, no Konselleiru Expedito Dias Ximenes. Prezensa Timor-Leste iha Loron Mundiál Liberdade Imprensa tinan ne'e importante tebes. Ohin hanesan loron dahuluk ba selebrasaun tinan 30 Loron Mundiál Liberdade Imprensa. I ami hanoin katak Timor-Leste nia prezensa iha Asembleia Jerál ne'e fatin ne'e importante tebes, tanba ita bele rona oinsá dezenvolvimentu liberdade opiniaun, liberdade espresaun no liberdade imprensa iha nasaun sira barak iha mundu. Ita mós hatene oinsá dezafiu ne'ebé sira hasoru iha mundu, no mós ita mós hatene oinsá sira buka atu rezolve problema sira ne'ebé mosu iha mundu, liuliu problema sira ne'ebé afeta kedas jornalista sira iha mundu. Ita hatene katak jornalista barak iha mundu mak ohin loron iha hela prizaun, balu oho no balu mós iha tratamentu la di'ak iha komunidade nia leet. Ita rona barak, ita hein katak Timor-Leste mais ou menus iha performa ka progresu di'ak uitoan kuandu ita kompara ho nasaun sira balu ne'ebé agora aprezenta sira-nia performa liberdade imprensa no liberdade espresaun iha mundu. Sekretária Jerál Organizasaun Nasoins Unidas, António Guterres, liuhusi diskursu virtuál hateten, jornalista no média nia papél atu sai ponte komunikasaun no haburas demokrasia iha mundu importante tebes. Tanba ne'e, tenke hapara asaun violénsia hasoru média no jornalista sira. I want to thank UNESCO for organizing this important global event. And I welcome the many partners joining us. Decades on World Press Freedom Day, the international community has celebrated the work of journalists and media workers. This day highlights a basic truth. All freedom depends on press freedom. Freedom of the press is the foundation of democracy and justice. It gives all of us the facts we need to shape opinions and speak truth to power. And as this year's theme reminds us, press freedom represents the very lifeblood of human rights. But in every corner of the world, freedom of the press is under attack. Truth is threatened by disinformation and hate speech, seeking to blur the lines between fact and fiction, between science and conspiracy. The increased concentration of the media industry into the hands of a few, national laws and regulations that stifle journalists are further expanding censorship and threatening freedom of expression. Meanwhile, journalists and media workers are directly targeted on and offline as they carry out their vital work. They are routinely harassed, intimidated, detained, and imprisoned. At least percent increase over the previous year. Nearly three quarters of women journalists. The United Nations established a plan of action on the safety of journalists to protect media workers and end impunity for crimes committed against them. The threats and attacks. Stop detaining and imprisoning journalists for doing their jobs. Stop the lies and disinformation. Stop targeting truth and truth tellers. As journalists stand up for truth, the world stands up with them. Atividade loron dahuluk ne'ebé lidera husi UNESCO rona aprezentasaun sira husi líder média, jornalista no ativista sira husi nasaun balun kona-ba performa média, problema no asaun globál sira, proteje liberdade espresaun no liberdade imprensa. Husi Nova Iorke, ekipa kobertura Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.